先ほど5月27日22時46分、J アラートが発せられました。一方では避難を促す内容が伝えられましたが、11時3分に日本には着弾しないとして避難の呼びかけは解除されました。北朝鮮のロケットは爆発炎上し打ち上げが失敗した可能性があるということです。政府は情報を収集しています。At 10:46 p.m. on May 27th, a J alert was issued. The first report urged evacuation of the Okinawa area due to a missile fired from North Korea. At 11:03 p.m., the call for evacuation was lifted as the missile was not expected to land in Japan. The North Korean rocket exploded and burst into flames, indicating that the launch may have failed. The government is gathering information.